بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada ini malam kita diberikan nikmat yang banyak oleh Allah Ta'ala, terutama nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikannya kesehatan, diberikan Allah Ta'ala taufik hidayah, sehingga kita sama-sama kembali bisa melaksanakan, yaitu apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diwajibkan kepada kita, ialah tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di musalla yang kita cintai ini. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi penyebab kita diberikan oleh Allah Ta'ala, yaitu pertama diberikan keberkahan oleh Allah Ta'ala, kemudian selamat dunia, selamat akhirat, husnul khatimah, berkumpul dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surganya nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita, masih kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai mana, Rizik? Halaman 44. Ya. 45. Nah, mana bacaannya? An Ibni Abbas itu kah? Nah, dah. وعن ابن عباس ابن عبد المطلب قال: قلت يا رسول الله، إن قريشا إذا لقي بعضهم بعضا لقوهم ببشر حسن، وإذا لقونا لقونا بوجوه لا نعرفها. قال: فغضب النبي صلى الله عليه وسلم غضبا شديدا، وقال: والذي نفسي بيده لا يدخل قلب الرجل الإيمان حتى يحبكم لله ولرسوله. Artinya, dan daripada Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu berkata, aku berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Sayyidina Abbas nih, Abbas nih kan mamarina oleh Rasulullah, nah, badangsanak lawan abah Nabi kita Abdullah nih, anak oleh Abdul Muttalib. Nah, Abbas ni tadudi masuk Islam imbah perang Badar rasanya. Ujar Sayyidina Abbas, aku berkata kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, sesungguhnya orang-orang Quraisy apabila mereka bertemu dengan sebagian dari mereka, maka mereka bertemu dengan wajah yang ceria. Tetapi apabila mereka bertemu dengan kami, maka kami seakan tiada mengenal, maka mereka seakan tiada mengenal dengan kami. Jadi bahasa kitanya, Sayyidina Abbas ni malapor lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, bubuhan urang Quraisy nah, bila tetamu sama-sama buhannya, guringan ai, assalamualaikum," jar kita wahini. Senyum-senyuman. Tapi bila tetamu lawan buhan kita, buhan keluarga Nabi nih, kaya kada patuh, kada merawa. Jadi modal belain penglihatan orang-orang nang apa di zaman Nabi inilah, perhatian mereka lawan keluarga Rasulullah nih membenci modalnya. Kada katuju lawan keluarga Nabi. Bila tetamu buhannya badawaan ai, bila kami datang lo kisah kada mananahu ai. Ini terjadi sudah di zaman Nabi bahari sudah. Dan wahini pinanya kaluaran pulang nang kaya itu sudah. Nyala, mun membenci lawan keluarga Nabi itu dahulu pernah terjadi di zaman Nabi. Sayyidina Abbas nih melapor, bila bubuhannya batamuan, wahai Rasulullah, kurihingan ai. Balawan kita, lawan bubuhan kita, lawan keluarga kita, wahai Rasulullah, kaya kada patuh. Nah, padahal sama-sama sakampung lawan Nabi. Napa ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka berkata Sayyidina Abbas radhiyallahu an, maka marahlah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mendengar kisah nang itu, Sayyidina Abbas melihat muha Nabi berubah, habang muha sidin. Marah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan marah yang bersangatan, sarik Nabi. Seraya berkata, demi diriku di dalam genggamannya, wallazi nafsi biyadihi, demi diriku di dalam kekuasaan Allah, tiada masuk ke dalam hati seorang akan iman sehingga mereka mencintai kalian karena Allah dan Rasulnya. Kada beiman, jar Nabi. Amun buhannya tu ada rasa benci, kada mencintai lawan buhan kita nih, buhan keluarga Nabi nih, kada beiman, jar Nabi, lawan Allah dan Rasulnya. Ada aja kita, makanya bahaya kita nih lah. Mun kita melihati di Facebook wahini buka, buka ada kisah-kisah orang mencela keluarga Nabi nih. Lewati aja, jangan tapi dibacai. Kena taumpat-umpat jua kita manulis di situ. Lalu manulis ai, bujur guru ai ya. Urang nih mencaci keluarga Nabi misalnya nah, keluar hidungnya nyata-nyata nang lain pada kita tadi han, dakwahnya lain. Mun ulun nih mengaku nabi, mengaku nabi, mengaku habib, bah kada putungan ya lah. Tapi kalau inya tuh lain sudah caranya, dakwahnya lain, kemudian pulang ikhlasnya lain. Bah, kita habib misalnya Habib Muhammad kita di sini lain tuh sidin. Memang nang itu ada jiwanya tuh ada, satitis darah Nabi tuh ada ya aja tuh dalam diri mereka tadi itu. Lalu kita kada katuju misalnya lawan bubuhannya tadi itu. Oh, jar Nabi napa? Sarik Nabi. Demi diriku di dalam kekuasaan Allah. La yadkhulu qalbur rajul. Kada bakalan masuk ke dalam hati seseorang itu al-iman, beriman lawan Allah, kecuali inya cinta lawan buhan ikam, jar Nabi. Kecuali inya di dalam hatinya itu katuju lawan buhan keluarga Rasulullah nih. Bila ada orang membenci hati Nabi, membenci keluarga kita, jar Nabi, itu nyata sudah kada beiman. Nah, itu bahayanya. Jadi kita jangan umpatan marah orang yang namanya macam-macam wahini han. Itu pernah jua di zaman Nabi ditakuni Nabi nih, ditakuni anu Sayyidina Abbas, buhannya tuh kada piwan marawa lawan kita, bila batamu buhannya, buhannya, bila kita ada lalu ai muha haja tuh kada bakurihingan, kaya lain perhatian, kita patuhan barataan nih, lalu sakali ada buhan Habib datang misalnya atau ada napi nanu, ya kok haur nah. Kam haur jua, jauhan gin kita tuh, tuh sidin datang ya. Oh, itu hati-hati nih datang. Kalau ada hati kita benci lawan keluarga Nabi, itu ujar Nabi iman kada masuk ke dalam hatinya tadi. Bila sudah kada beiman nih, pemahamannya ya kaya urang aja sudah, kaya urang sabalah aja sudah. Maka nang dicari Tuhan tuh iman lawan Allah, iman lawan Rasulullah. Ujar Nabi itulah, cintai Allah karena Allah banyak memberi nikmat. Cintai aku dan keluargaku karena aku, ujar Nabi kita. Artinya amun ada keluarga Nabi itu nang tasalah-salah tuh, pandang aku barang. Ya maklum lah, ngaran kita bisi anak tuh seikung pintar, polisi ada alhamdulillah, seikungnya dokter ada, seikungnya pulang napa ngarannya, hah? Guru ada, seikungnya ni maling. Maling nang ini anak siapa nih? Anak saurang jua, cucu saurang jua. Menyariki, ya ikam dasar maling, abah ikam tuh maling. Oh, kayaknya oh sarik ai. Napa ikam? Anakku jua jar sidin. Nah, kita mamamai anak urang nakal-nakal misalnya, kada malihat ka abahnya ada aja, kada malihat ka kainya ada aja. Kalau wayahnya apa ngarannya tuh nang pasti malawanakan sudah kai nih, pasti malawanakan sudah abahnya nih. Apalagi disambat, dasar kaya kainya jua ngini aja, makinnya ai lagi. Kita tuh kadang-kadang tuh lah maanu anak urang misalnya, amun ikam ni nah kaya belajar bujur-bujur ini, coba bujur-bujur belajar. Tapi mun disambat, bah, kaya abahnya jua bungulnya ngini aja. Nah, lain am sudah. Jadi pernah di zaman Nabi tuh ada nang kaya itu tuh lah. Urang nang kaya itu jadi lalu bamimpi lawan Rasulullah. Bamimpi lawan Rasulullah nih. Jar Nabi, anak ikam kah ngintu? Mamai kaluarga Nabi nih. Anak ikam kah ngintu, jar Nabi. Lain, tapinya Rasulullah ini, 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 ini. Itu urusanku, jar Nabi. Ku bisa ai managur anak buhan kami itu. Nah, kaya itu. Kita gin kaya itu jua kalo kadang-kadang tuh ya lah. Mun urang talalu maurusi gawian kita nih. Jadi jar buhan jar nang kaya kita. Sainya ha, sarahnya ai. Saya aku managurakan kena. Nah, mudah nang kaya itu tuh jua tuh lah. Jadi kita lawan kaluarga-kaluarga Rasulullah sallam ini wajib hukumnya kita cinta. Nah, tuh cuma munnya kada baik, ujar Habib Umar tuh jangan dituruti. Tetap kita memuliakan, tetap kita menghargai, cuma nang kada baiknya tuh jangan dituruti. Amun umpat jua menuruti, nya Habib tahu lah buhannya tuh jar, nya nyata ahli surga sudah. Nah, nya kada baik kaya apa? Jangan dituruti itu. Cuma kita itu ada keturunannya darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yadkhulu qalbur rajul, kada masuk ke dalam hati urang tu beiman kecuali nya cinta lawan ikam, jar Nabi. Cinta lawan buhan kita ini karena Allah dan Rasulnya. Wa an Ibni Abbas qala qalatil ansar fa'alna wa fa'alna wa ka'annahum fakhiru. Wa qala Ibnu Abbas awil Abbas syakka Abdussalam lanal fadlu alaikum. Fabalagha dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahum fi majalisihim. Faqala ya ma'syaral ansar, alam takunu azillatan fa'azzakumullahu bi? Qalu bala. Qalu bala ya Rasulullah. Qala alam takunu dalalatan fahadakumullahu bi? Qalu bala ya Rasulullah. Qala afala tajibuni? Qalu ma naqulu ya Rasulullah? Ala taqulun alam yukhrijka qaumuka fa'awainaka, aw lam yakzibuka fasaddaqnaka, aw lam yakhzaluka fanasarnaka. Qala fama zala yaqulu hatta jassu ala rukabi wa qalu amwaluna wa ma fi aidina lillahi wa li rasulih. Qala fanazalat qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Artinya daripada Sayyiduna Ibni Abbas radhiyallahu anhuma berkata, ujar Sayyiduna Abbas ni mangisahakan, telah berkata orang-orang Ansar, ujar urang Ansar nih, ujar urang Ansar nih urang nang badiam asli di Madinah, nang menolongi Rasulullah ketika diusir oleh orang-orang Muhajirin, lalu nang menyambut Nabi siapa? Urang Madinah, ya urang Ansar. Makanya jar urang nang badiam di sana tuh lah, mana aja bagusnya masyarakat Madinah lawan Makkah, nyaman bubuhan Madinah ja, baikan ja, jaka kurma membari, jak urang macam-macam ai. Kalau urang Makkah ni takaras jar. Nah, karas-karas urangnya. Tapi kalau urang Ansar ini jiwa penolong tuh ada mulai zaman Nabi sudah. Nah, jadi ujar urang Ansar nih, kami telah memperbuat begini, kami telah memperbuat begini, seakan-akan mereka berbangga diri. Jadi bahasa kitanya tuh ujar buhan Ansar nih lawan kawan-kawannya bapandir, bah, kita nang menolongi Nabi itu, jaka kada kita kaya apakah ja. Nah, kan memang nang menolongi Nabi siapa ya? Nang menolongi Nabi waktu awal tuh bubuhan Ansar tadi itu. Lalu buhannya itu seakan-akan bajasa lawan Rasulullah. Seakan-akan mereka itu napa menganggap diri, bah, jakanya kada kita lih semalam Rasulullah ini kaya apakah, siapa menyambutnya? Modalnya bahasanya nang kaya itu, jaka kita dibahasakan bahasa kita nih. Buhan kita niam nang membantu sidin tuh. Jaka buhan kita kada kita, sian banar Nabi itu di Makkah. Nah, modalnya seakan-akan kaya itu pandiran buhannya. Kami begini, begini, bah, kada kami, kada kami. Nah, bisa lah kita kadang-kadang baucap kaya itu lah tuh ya. Bisa gajinya kalo mun takana muar lawan urang nang anu tuh, nang kada tahu di biasa, kada tahu ditarima kasih. Bah, jangannya kada anu ikam kaya apa kah bahari? Ya. Padahal jar guru rajin tuh bila sudah kita anu, diam lagi ya sudah. Karena baya, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Jangan engkau batalkan sadakah kamu itu bil man, dengan menyebut-nyebut, wal aza. Nah, iblis tuh tahu banar inya kaya apa supaya kita tuh kada jadi berpahala. Kisahkan. Kisahkan kebaikan kita ke mana-mana. Bah, dulu kada baasi di sini jar. Kada saurang nukarakannya, panasan buhannya di langgar tuh jar. Nah. Dahulu anu, dahulu, dahulu semua. Jadi diungkitnya pulang kebaikan kita tuh. Sehingga lalu kita merasa, merasa mun wahini ini buhannya tinggal nyamannya aja lagi jar. Kan nyaman banar baucap kaya itu tuh kita ya, kalau padahal tuh bahaya ucapan yang seperti itu tuh. Jaka kawa kita tuh baamal nah kaya urang bahira. Kaya apa guru jar? Bisa lah pian bakisah, bahira tuh dikisahan lawan urang lah. Bah, tahiku tadi ganal banar ikam jar. Sumalam aku makan sumangka banyak no sakali bahira, brrr jar. Bah, nyaman banar parutku jar. Jarang kita bakisah. Hah? Baamal tuh ya kalau berbuat baik nih, basadakah tuh kita, kebaikan kita nih biar sudah. Dah, Allah Ta'ala ada aja nang menerimakan. Nah, cuma iblis ini inya tahu. Karena ya, jar iblis tuh inya sudah ada dalam surga dahulu sebelum kita nih lah. Sebelum Nabi Adam dalam surga tuh inya sudah tahu sudah. Amalan ahli surga tuh urang ikhlas. Urang nang ikhlas-ikhlasnya, nang kada mengharap macam-macam. Lalu diulahnya kita. Diulahnya kita itu supaya kada ikhlas. Nah, jadi bila kita ingat tuh pala mula bila kita handak manyambat, astagfirullah. Kadang-kadang kita nih kan anu handak bakisah kita tuh nah bahwa kita tuh ada andil kaya itu nah. Ada andil dalam kebaikan kaya itu nah. Ada ulama memadahkan kecuali jar kuitan lawan anak. Nah, kuitan lawan anak itu boleh maungkit kebaikan. Kam ni nang kaya kada tahu dibasa. Wani lawan mama. Handak kubuat pulang ka basa dalam parut jar. Jar umanya nih. Ni mama beoperasi ini nah, ikam am nang mangaluarakan ikam tuh. Tuh susu tuh ingat lah, tuh nah. Bagat tuh berapa lapis susu tuh nah. Laktogen, Dancow macam-macam tuh. Hah? Bayari ya. Si anu nih kuitan baucap. Kenapa mun saat kuitan nih pian kada bisa baucap nang kaya itu? Kada bisa kuitan nih minta balas tuh kada bisa. Kecuali anak nih talalu banar. Ya kan lah. Kadang-kadang tuh cuma ya tadi amun tapaksa tuh kita. Ikam nih kada abah maanuakan kan tuh abah ikam am. Ulun sayang mai lawan pian ja mun abah kada sayang. Iya abah ikam menjadikan duit itu aja. Nah, di anu diungkai kebaikan-kebaikan supaya inya tahu diri kaya itu nah. Nah, itu jar ulama ada manakan kuitan mengisahkan kebaikannya lawan anak itu kada hilang pahalanya. Kada hilang pahalanya. Tapi kalau nang lain, nah dosa dia menjaga. Kalau hilang pahalanya. Nah, jadi urang Madinah nih bahari nih kisah nih. Pernah jua baucap, kami kaini kaini bah, kami tu pang sudah kami tu pang kaya apakah jaka kadada kita nang menyambut nah itu. Seakan-akan mereka berbangga, nang kaya mereka tu membanggaakan lawan hasil nang mereka perbuat tadi tu. Yaitu pang kadang-kadang kita kada kerasaan kaya itu nah. Ya amun kita ingat, dah susunya aja kan. Ya bahasa Banjar kita tuh, dah susunya aja sudah. Ayo, wah, jadi jangan sampai kita jar syaitan kaluarakan, kaluarakan. Bah, kada pian bujur jua, kada pian, kada pian ja. Wah, lalu ai kita mengisahakan barataan. Seharusnya kita berdiam aja. Cuma ya tadi syaitan nih bisa membisiki kita tuh. Maka berkata Ibnu Abbas atau Sayyidina Abbas, entah itu Abdullah bin Abbas atau nang bepandir ini adalah Sayyid Abbas, Abbas sidin langsung. Ragu-ragu rawi yang bernama Abdussalam nih, sehingga diingat kada Ibnu Abbas atau Sayyidina Abbasnya langsung. Ujar Sayyidina Abbas, kami mempunyai kelebihan atas kalian. Kami ni ada jua kelebihannya. Nah, pang bubuhannya nih, bah, kada buhan kita, kada buhan kita. Lalu jar buhan saya, buhan Sayyidina Abbas keluarga Rasul nih, kami gin ada jua bisi kelebihan jua. Nah, maka sampailah berita itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai berita, habar bahwasanya urang Ansar ini bepandir, kami begini-begini, kami kada kami semalam, kada kami, kaitu baucap. Maka beliau mendatangi mereka di majelis mereka. Nabi kadalah, Nabi ini caka bahasa banyak responnya tuh capat. Kada sampai masyarakat tuh panas sudah. Ya sudah viral, hanyar kada dipiralakan ja wahini, kada, ujar urang wahini mun kada viral hanyar dibaiki jalan. Amun Nabi kita kada, belum hanyar seikung dua ikung nang baucap, sudah Nabi ambil tindakan sudah apa nih. Nah, iya amin aja bah, kada aku turun nah. Kada dikisahakan dahulu, tersebar di medsos, hanyar datang orangnya. Istilahnya tuh nang kaya itu tuh nah, wahini ini hukuman kanapa kabila orang anu tuh kada dipiralakan, hanyar batindak. Jangan sampai nang kaya itu tuh. Kalau baginda Rasulullah ini kada magan mandangar, ada aja sedikit perselisihan, pandir wara, belum lagi ambil parang, belum lagi, belum demonstrasi, belum lagi. Hanyar ada di segelintir orang-orang Ansar, ada nang baucap nang kurang bagus lah nang kaya itu, membanggakan diri tadi itu, seakan-akan kaya itu. Nabi langsung mendatangi kumpulan buhannya. Maka beliau mendatangi mereka di majlis mereka seraya bersabda, ujar Rasul, "Wahai orang-orang Ansar, apakah tiada kalian dahulu hina, kemudian Allah muliakan kalian dengan sebab aku?" Ih, kada tahukah, jar Nabi, bubuhan ikam bahari itu lagi balum aku datang kaya apa? Kada baharga jua, saban hari berperang terus Yahudi, Ghatafan, Yahudinya kan di Madinah ini orang Yahudi banyak. Jadi saban hari itu ada aja bebunuhan terus. Suku ini berperang lawan suku ini, suku ini kada mau damai. Kada mau damai. Sebelum Nabi datang nih. Ikam kada tahu kah, jar Nabi, dahulu kalian hina, Allah muliakan kalian dengan sebab aku, jar Nabi. Ujar buhannya, wahai, iya wahai, inggih, iya wahai Rasulullah. Kemudian jar Nabi pulang, apakah tiada kalian dahulu sesat, maka Allah beri taufik, beri petunjuk kalian dengan sebab aku. Dahulu ikam kada tahu apa-apa lagi, kada aku nang datang, jar Nabi. Asalnya kan buhannya babangga-bangga ya kalo, mun kada kami menyambut Nabi itu ya, mun kada kami ya. Kan sakali imbah Nabi datang, ujar Nabi kita dahulu hina buhan ikam nih. Wahini alhamdulillah sudah. Dahulu ikam sesat, wahini sudah dapat petunjuk sudah. Ujar buhannya, inggih wahai Rasulullah. Kemudian Nabi baucap pulang, apakah kalian handak jawaban daripada aku? Handakkah ikam mandangar jawabanku langsung? Maka kata mereka, apa yang kami kata wahai Rasulullah? Ini buhan ikam tuh jadi pasti handak menjawab. Ujar Nabi kita kan, bahasa kitanya tuh, buhan ikam tuh dahulu sasat, aku nang manuakan. Dahulu buhan ikam tuh napa ngarannya hina, aku nang manuakan. Ini handak bersuara nih jar Nabi buhan ikam nih, handak membalas nih. Handak mangumen pulang bahasa Banjarnya tuh. Napa? Ujar Nabi nih, apa yang kami kata wahai Rasulullah? Kemudian sabda Nabi SAW, katakanlah. Au ikam berucap kaya itu jar Nabi. Napa ucapannya? Apakah tiada bahwa telah mengeluarkan oleh kaum engkau, maka kami yang melindungi engkau. Nah, jadi bahasa kitanya itu, buhanmu ni imbah kusambat nang kaini, ada tuh handak bersuara sudah. Eh ya Rasul, siapa nang melindungi pian? Waktu pian diusir urang tuh, kada buhan kami. Ya kalo jar Nabi, handak baucap kaya itu kalo. Nabi tahu sudah. Jar Nabi kan siapa nang beri taufik hidayah dahulu. Nah, ini jar Nabi ada nih handak bersuara nih. Napa suara buhan ikam tuh? Apakah tiada bahwa telah mengeluarkan oleh kaum engkau, maka kami yang melindungi engkau? Apakah tiada bahwa mereka telah mendustakan engkau, kami nang mempercaya engkau? Ya kalo jar Nabi. Buhan Makkah kada yang percayanya, ngada lari ke sini, kami nang percaya. Nah, sudah dianui Nabi sudah, tahu sudah. Jawabannya nih. Kemudian apa? Apakah dahulu mereka menghinakan engkau? Kami tolongi engkau. Maka berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, maka senantiasa Rasulullah bersabda sehingga mereka berlutut di lutut Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seraya berkata, harta kami Dan semua yang ada pada kami, semuanya untuk Allah dan Rasulnya. Nah, bahasa kitanya hanyar bubuhannya nintu mau mentaati Rasulullah tuh. Taucap sampat bubuhannya nini, bah, ada buhan kita jar, ada buhan kita. Jar Nabi, ikam dahulu kaya apa lagi aku belum datang. Nah, kalau kita kiaskan pulang nih, maaf lah, kalau kita kiaskan wayah ini nih, ya macam-macam ya Allah, ada jua pang malilihati nang, cuma ya melihati aja tuh. Jadi napa di Facebook tuh, buhan imigran ya lah, urang Habib ini dianggap bubuhan imigran Yaman macam-macam. Kalau dahulu-dahulu tuh ya tadi ada ujar Habib Ali tuh lah, Habib Ali Yaman anu tuh nang Bang Maulana Habsyi itu. Bubuhannya itu datang ke Indonesia ini disuruh oleh Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam supaya menyebarkan Islam kaya itu nah. Sehingga lalu Islam barataan, banyak Islaman, dan termasuk buhan wali-wali Songo itu kan bubuhan Habib jua, sama aja jua, bubuhan sana jua, bubuhan keturunan Nabi jua barataan. Sehingga kita nih alhamdulillah 90% Islam barataan. Nah, jadi lalu wayah ini ya cuma anak cucu nang wayah ini aja saikung dua ikung nang kaya itu nah. Nang muda tawani pina taanu sedikit, lalu barataan dipadahakan urang, bah, buhan ikam tuh kesini ini ini aja. Nah, kada layak kita nang kaya itu tuh ya Allah. Bah, kita nih siapa nang maislamakan bahari? Ya Allah, nang bubuhan nini kita, datu kita, jadi kita ini bubuhan nang menyembah patung, menyembah pohon, bila ada nang tapai gumbili, kemudian apalagi bila handak basalamatan tuh ada di pohon ganal. Wah, datu ya. Adalah masih batamu pian nang kaya itu lah. Dahulu kita nang kaya itu lah. Agama kita nih. Nah, bubuhannya tuh nang membawai kita tadi itu. Nah, jadi kita mau kada mau, amun seandainya kita kada katuju jua lawan cucu-cucunya nih, ingatakan kainya bahari banyak jasa. Nyatakan di atas kainya lagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lawan siapa kita minta bantuan? Amun nih keluarga-keluarganya, amun napa cucu-cucunya disariki, kalau kainya sarik tadi itu. Amun kainya sarik, di mana kita dapat syafaat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Lalu turun ayat. Apa ayatnya? "Qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba." Katakan olehmu, wahai Muhammad, ujar Allah nih, lawan orang-orang musyrik tuh, aku tiada meminta kepada kalian upah, melainkan kasih sayang kepada keluargaku. Jadi bahasa kitanya itulah, padahakan jar Tuhan lawan bubuhannya tuh. Nih Nabi kita nih berdakwah. Nabi kita menyebarkan Islam siang malam macam, sehingga napa ngarannya disakiti, sehingga diusir, sehingga alhamdulillah. Bayarannya perlukah bayar kita lah, nah, makasih ya Rasul, anu nah hadiah pian. Kada, kada usah itu jar Nabi, padahi lawan bubuhannya tuh, kada usah dibalas kebaikannya dengan upah, cukup sayangi aja keluargaku. Cukup sayangi anak cucuku. Cukup sayangi bubuhan tuh keluargaku jar Nabi. Nah, itu aja permintaan Nabi. Kalau kita bayar nih lah, bayar nih, berapa ya Rasul ulun handak bayar nah, ulun terima kasih lawan pian, pian maislamakan ulun. Kada kawa kita membayari. Dunia serta isinya kada kawa membayari kita. Karena hujungannya kaina bila kita ini mati baiman atas agama Rasulullah, surga mahadang sudah. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Semua umatku jar Nabi masuk surga. Nah, ini kita senangnya mendengar hadis Nabi kita nih. Ya kan? Nah, balasannya napa? Kada usah keluar duit. Kada usah napanya macam. Cukup jar Nabi. Tuh cucu-cucuku, keluargaku, sayangi aja kan. Hargainya. Nah, itu sekarang ini hendak kada lagi ubah keluarganya, lain keluarganya jua aja. Nah, ya sudah kita. Jangan sampai kita napa ngarannya kada tahu terima kasih lawan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaya apa kada tahu terima kasihnya tadi ya? Nah, ya tadi lawan cucu-cucunya, lawan anak-anak sidin, lawan keturunannya diusir, disarikii, kada diterima. Nah, cuma ya kita nih alhamdulillah tuh nah, kalau kita di Indonesia ini luar biasa, mahabbah lawan keturunan Nabi ini luar biasa tuh pang. Sampai-sampai nang kada Habib pun mengaku Habib jua. Nah, ini nang salahnya tadi itu. Karena tahu orang Banjar nih, masya Allah, jakanya bisi anak binian beriakan. Ai, pina hidung mancung, "Bib, ayo ja, anak pian kah ngintu, Ji?" "Nggih, handak kah pian, Bib?" "Eh, ja." Nah, serahakan, sakalinya habarnya palsu jar. Nah, iya. Nya urang tahu kita ni mamuliaakan. Nya ini yang dimanfaatakan urang tu nah, kadang-kadang tu nya lah. Saking kita sayangnya, bah di Amuntai kan pernah macam-macam ai. Babini sini, babini, sakalinya cari sanad-sanadnya, tangkap urang sidin. Palsu jar. Nah, ini nah, amunnya baik haja ada anunya, ya kah? Kita cium tangan sidin, dangarakan caramahnya, walaupun kadang-kadang Habib ninya, maaf misalnya, kadang-kadang Habib ninya kan nya kada sakulah jua inya. Ini sembarang aja bacaan. Jadi kita hadis nang disampaikan salah pembacaannya. Tapi ya tadi nang salahnya jangan dipakai. Ya kan, jangan dipakai. Munnya jadi imam misalnya salah, jangan disuruh jadi imam. Tapi bila napa ngarannya, bila inya bulik, hargai sampai sidin bulik ka rumah, makasih Bib lah barataan nah, sudah, alhamdulillah, sudah selesai tugas kita mamuliakan sidin. Tapi mun nang jaka misalnya sehingga bisa mangaji, nah kupiah tabalik-balik ha, Bib, imam Bib jar, apa inya kada bauduan sembahyang. Kita nang makam nah, wah salah, ternyata kada sah sudah. Itu lain mamuliakan ngarannya. Kita mamuliakan kita mahargai, mamuliakan. Jaka misalnya ada kita rajaki, nah, seadanya Bib, nah. Nah, amunnya nang misalnya napa ada makanan nyaman, nah itu cukup nang kaya itu haja kita. Kada kawa jua kita handak mambayari inilah jasa Rasulullah nih. Amun sabujur-bujur mambayari kada kawa kita. Cukup kita saapa kita kawa manyayangi buhannya tadi itu. Kadang-kadang di masjid kami tu lah, anu Ustaz, ada anu Habib datang, kawa kasih ceramah. Padahal jadwal ulun misalnya kuliah subuh nih, ai jako, anu apa ngarannya, surah sidin. Nah, kita dangarakan. Berapa guru bari aja. Nah, ya Allah, bari aja kok ada. Nah, udah kaya sudah selesai ya sudah. Cukup nang kaya itu aja tuh kita tuh, artinya napa, menghargai karena datu-datunya ini, bin-binnya ini, bin-bin-bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita dengan kita menghormati cucunya ini, mudahan kita dihormati oleh kainya bujur, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Wallah, la qarabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati." Demi Allah, jar Sayyidina Abu Bakar, sungguh karabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih aku cintai daripada bahwa aku menyambung dengan karabatku sendiri. Jaka bahasa kitanya tuh, aku mun lawan kaluargaku pagat kada masalah, asal jangan pagat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asal jangan putus hubunganku lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dasar bujur dibuktiakan oleh Sayyidina Abu Bakar. Buktinya napa ya? Sayyidina Abu Bakar ini mulai Nabi belum jadi Nabi sudah bakawan sudah. Sudah bakawan sama-sama badagang. Lalu mendengar habar Nabi ini jadi Nabi. Maka nang pamulaan baiman lawan Nabi siapa ya? Sayyidina Abu Bakar. Imbah itu pulang napa lagi? Supaya tahubung nih kawan akrab saurang nih kamana-mana sarantang saruntung lawan Nabi nih. Sayyidina Abu Bakar nih sampai Nabi kita napa ngarannya tuh di Gua Hira, di Gua Sur lawan siapa? Sayyidina Abu Bakar mangawani. Sampai ka Madinah siapa? Sayyidina Abu Bakar. Pokoknya Sayyidina Abu Bakar ini nih kamana Nabi bajalan mesti ada sidin. Nah, supaya tahubung lagi napa anak sidin. Siapa ya? Sayyidatuna Aisyah. Sayyidatuna Aisyah itu umur berapa kawin lawan Nabi ya? Umur 7 tahun. Nah, umur 7 tahun. Pian jangan bayangkan wayah ini. Kalau bahari itu 7 tahun tuh urang dasar kaitu urang situ sudah. Dan 7 tahun urang Arab tuh kada kita urang Banjar pang. Kita urang Banjar 7 tahun SD apa belum SD lagi TK aja. Urang Arabnya capat ganal. Kena ganal, coba pian nukar baju di Arab pasti mahalusi ka Banjar. Nukar gamis ya kalau, oh mahalusnya lah 2 kilan mahalusi. Binian dikira anak sidin padahal kuitannya, oh masya Allah ya Aisyah aja. Maangkat itu mamaku jar, iya kah jar anak. Dikira kok kakanakan. Amun urang Arab tuh nya dasar ganal-ganal inya. Nyalah ganal seberataan nah. Ada kita nang ini ya tadi halus-halus, tampur angin, melayang. Kurus-kurus ya Allah. Urang makanan unta, daging. Ya pian di Masjidil Haram tuh, nang begawi nang di atas nang ari panas. Mun kita orang Banjar garing sudah begawi di situ sudah. Teng tong teng tong teng, matahari nang kaya apa panasnya. Nih baju ihram tuh kita anu, kita basuh ya kalo, kada usah dibilas. Nah, bawa bulik ke hotel, karing. Karing ya lah, ya lah. Nah, baju ihram tuh karena panas jadi kita randam di banyu nih, di pauduan nih. Mbah itu kita bawa bulik ke hotel nih. Hotel itu ya kada jauh banar ke sini ke pintu gerbang misalnya. Bah, karing anu nih baju. Ada kawan tatinggal sandal, bulik ke hotel, uma batisnya luka langsung. Nah, nah aja anu batis. Tatinggal sandal hilang han. Sandal di masjid, di masjid tadi bulik buka aja tuh pacahan batisnya, panas di situ. Tapi orang sana begawi nah kada tahu di siang teng tong teng tong. Uma jako jaka orang Banjar nih pakai membawa nang anu apa ngarannya itu paracetamol di kantong sudah. Nah, istilahnya nya kuat-kuat situ tuh. Sapi kita mun dibawa ke Arab situ taliur warai. Unta, wah, binatangnya aja kuat. Ya kah? Makanya Nabi itu sahabat-sahabat tuh pilihan berarti. Kenapa Nabi itu kada orang Banjar aja? Ya orang Banjar ini guring warai orangnya. Hujanan. Ayo jar Tuhan berdakwah. Anu subuh lagi nanya. Sahabat-sahabatnya bubuhan nang kita di sini ulang bah. Perang jar Nabi dulu hapian ja. Nah. Kada dibawai orang kita nih ya Allah pengulir. Amun sahabat Nabi itu rahat waliki bini, rahat malam pertama, rahat asiknya begawi nang kaya itu. Teng teng teng, ayo siapa nang berangkat perang, berangkat. Malapas. Mandi ja kada, nah, bebaju jadi jar Nabi, kemana pian kah? Tuh Nabi behiau. Nah, mandi kada dulu, kaina bisa aja kena mandi. Kita kada sampai tulak kada nih. Bedulu ha, apa lagi? Ya. Ayo ha, bedulu ha situ aja. Jadi kada kawa jadi pilihan barataan, binatangnya pilihan, orangnya pilihan, negaranya pilihan. Lu aja bisa melihat nang di anu mana di Facebook tuh nang siaran di Makkah tarus tuh nang perjalanan anu napak tilas ngarannya. Mah kada kaya kita sini pang ya kalo, kampung Nabi lagi halus di mana di anu, masya Allah kada ada kehidupan tuh ya Allah. Mun kita kada tahan dah, bulik kita sudah. Amun Nabi kita ya kaya itu apa, makanya terlatih. Kan? Jadi Sayyidatuna Aisyah padahal umur saitu masih dikawinakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imbah meninggal Sayyidatuna Khadijah, ujar Sayyidina Abu Bakar, ada kata pikir handak kawin pian wahai Rasulullah. Jadi jar Nabi kita, napa garang, munnya handak tuh anakku ada. Anakku ada aja, saking supaya nang tasambung lagi tuh nah, saurang akrab bakawan sudah. Han, meninggal Siti Khadijah, ada kata pikir handak kawin pian, handak, anakku ada. Padahal nang ditawarakan umur 7 tahun masih. Tapi ya tadi jangan dibayangkan 7 tahun kaya wahini tuh lah. Dan urang di situ tuh biasa aja. Kawin umur anum tuh biasa aja di sana tuh. Mun kaya itu aja tangkap urang tuh pang dulu han. Nah, nih supaya ujar Nabi membuktiakan, wallah, demi Allah, ujar Sayyidina Abu Bakar, berhubungan keluarga lawan Rasulullah itu lebih aku sukai daripada bersambung lawan keluargaku saurang. Kalau keluargaku saurang, jar Sayyidina Abu Bakar, kada masalah, tapi asal jangan putus lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika Sayyidina Aisyah ini kan pernah dipitnah orang, dipitnah. Sidin ini waktu perang Bani Mustalik, pas baundi, bini Nabi itu kan sembilan. Jadi begilir nang umpat perang nih. Nah, hari ini karena Ummu Salamah lawan Siti Aisyah buka, nah umpat, nang lain tinggal. Pas umpat, imbah tuntung perang, bulikan. Pas bulik tadi itu, sakalinya nih kalung Siti Aisyah nih nah tacicir. Tacicir, lalu sidin turun pada nang, kan bahari itu ada nang kada baangkat tuh nah. Bini-bini kan diangkat oleh para buhan nang wawadahan tuh nah, apa ngarannya, kayak kerajaan tuh nah. Turun sidin pas istirahat ya. Turun sidin mencari anu apa, mencari kalung, mana yu kalungku hilang nih, maka kalung nih ampun anu nang apa jar kita tuh lah peninggalan nang arwah mama sidin, mana nih anu nih nah. Sekalinya berangkat jar urang. Kada langsung dibawa urang tando nih. Dikira Siti Aisyah ini ada sudah babuat karena Siti Aisyah ini kurus waktu itu, belum lamak lagi sidin. Jadi nang bawa ini kada marasa pada babuat sudah anu tatinggal. Tarus ada seikung sahabat nang tadudi talambat. Nah, kayaknya nih ini bini Nabi nih, ya Allah, kenapa ini tatinggal? Kada jua bapandir macam-macam. Dah, buat pian di kuda, di unta ulun. Sidin bajalan, kada baduaan, kalau baduaan bini Nabi namanya kada kaitu. Sidin anak buah ya Allah, sahabat membawa. Sakalinya di Madinah sudah tersebar. Siapa ya? Abdullah bin Ubay, ketua munafik. Bah, ini bini Nabi ini nyata ada di hutan nih, bah, nyata sudah. Pas sakalinya datang badua, nah, ya ai, jatuh baduaan ja. Nah, tersebar. Lalu Nabi kita nih jadi pikiran. Kada mamandiri. Biasanya Nabi itu bila sampai ke rumah Siti Aisyah, "Assalamualaikum, kaya apa habar ini, masya Allah, masya Allah," bapuji-pujian, ini kada. Masuk, "Assalamualaikum. Sehat ya kalo?" Lah, kana sabalah pulang. Napa jar Siti Aisyah, Nabi nih kada bisa mamandiri, bacumbu rayu tuh kadada. Sakalinya pas kaluar, oh, sakalinya viral habar sudah. Banyak ada urang munafik nang mahabarakan Siti Aisyah nih sedang kada baik di luar. Sedang nih lawan badua lawan tadi tuh nah. Padahal kada. Nah, mandangar nang itu pian Sayyidina Abu Bakar nih lah, abah nih, bamamai lawan Siti Aisyah. Kenapa ikam? Kenapa sawat baduaan? Kenapa ini? Iya am sudah, aku ada lagi bisi anak sudah. Amun ikam diceraikan Nabi, kaya apa aku, jar Sayyidina Abu Bakar nih. Amun sawat ikam diceraikan Nabi, ampih ikam nih, aku jadi binantu Nabi sudah. Kaya apa aku di akhirat kaina putus hubungan lawan Nabi sudah. Ikam nih kenapa kada hati-hati ya, bahasa ina kaitu tuh nah. Dimamai oleh Sayyidina Abu Bakar Siti Aisyah nih. Siti Aisyah makin manangis, kadada bah ai ulun, kadada bazina, ulun kadada apa-apa, ulun tatinggal mancari kalung aja. Itu nang mambawa ulun tuh inya bajalan, kadada lalu kalau mamikuti tangan kadada. Mudahan jar Sayyidina Abu Bakar jangan sampai mancaraikan lawan ikam Rasulullah nih. Nah, lalu Sayyidina Abu Bakar nih, lalu Nabi nih musyawarah. Musyawarah sahabat, lawan sahabat nih, kayapa menurut ikam? Biniku tuh kayapa menurut ikam? Ujar nang lain-lain nih. Ujar nang lain, masya Allah, aku lihat bini pian tuh kadada nang kaciri kada baik tuh, kadada. Bini pian tuh luar biasa ini, ininya. Ikam pang kayapa? Bini pian tuh kadada nang manyuruh cerai tuh kadada. Pokoknya pian, ulun yakin bini pian tuh urang baik. Sakalinya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali baucap, baucap sidin, ucapan sidin ya, banyak kaya lagi nang lain pada ngintu Rasulullah. Binian banyak di Madinah nih. Bahasa kitanya binian banyak lain pada Siti Aisyah tuh. Banyak binian di Madinah. Aku jar Siti Aisyah mendangar ucapan Sayyidina Ali itu nah aku sangkal bahasa kitanya tuh. Napa maka mengusulakan, untung Nabi kita pas turun ayat memadahkan bahwasanya ujar Allah Ta'ala, bini pian tu adalah, wahai Rasulullah, urang nang suci dan bebas daripada fitnah. Kada bujur tuduhan urang itu. Langsung Nabi kita, "Assalamualaikum ya Aisyah," baragapan macam-macam. Abah Nabi kita siapa ya? Abahnya Siti Aisyah, Abu Bakar nih, Sayyidina Abu Bakar nih, masya Allah. Tidak ada nang berita nang paling menggembirakan ujar Sayyidina Abu Bakar kecuali nih Allah Ta'ala membebaskan langsung bahwa anakku kada apa-apa, kada berzina macam-macam. Akhirnya Nabi kada mencerai, masya Allah, Sayyidina Abu Bakar nih senang banar. Ya, aku jar Sayyidina Abu Bakar napa? Berhubungan lawan karabat Rasulullah itu lebih aku sukai daripada lawan keluargaku saurang. Nah, itu membuktiakan tuh ya, karena kenapa ya cintanya Sayyidina Abu Bakar ini luar biasa lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sambungannya minggu kina pulang insya Allah. Panjang lebar ya kalo. Jadi kita nih cinta lawan Rasulullah nih tandanya mencintai keluarga-keluarga Nabi. Jangan umpatan kita ada orang mahina keluarga Nabi atau mahina ulama kah, paguruan saurang kah. Jangan lo pang. Bahaya kita mahina ulama. Al ulama warasatul anbiya. Keluarga Nabi pang makinnya ai lagi sudah. Makinnya ai lagi, jangan sampai kita umpatan. Ya kalau urang tuh tasarah urang ai, jaka istilah jaka kawanan tuh ulin lawan ulin ya kalo. Ulin nih bahangkup kada apa-apa ai. Kita nih kayu jabuk. Umpat jua manyambati. Nah, apang kita nih? Anu, amunnya urang ulama, lawan ulama ninya biasa aja, nah, kada apa-apa ya. Kada katulahan, kada. Tapi kalau kita nang biasa ini umpatan, bahaya kita. Jadi kita jangan umpatan mahina keluarga Nabi atau mahina ulama siapa aja, pokoknya no comment itu aja sudah. Allah Ta'ala tahu aja sudah napa ngarannya, nama nang bujurnya itu. Mudah-mudahan salamat barataan dunia wal akhirah, razaki dimudahkan Allah Ta'ala, barataan dapat taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.